Noswaith dda I chi, a chroeso I sesiwn 3, Daearyddiaeth lefel A. Mi fyddai nawr yn trosglwyddo chi I Mr Aled Owen, sy'n am gyflwyno I chi uned ar globleiddio a mudo. Croeso pawb. Prif ffocws y sesiwn heno fydd globaleiddio a mudo, sydd yn rhan o uned 3 yr uned orfodol. Mae pawb sy'n neud Safon Uwch yn gorfod eistedd. Swn licio dechrau, jyst gyfeirio at natur yr asesu yn yr uned yma. Mae hyn werth cadw mewn co. Mae natur yr asesu yn amrywio. Fe allwch chi gael cwestiynau 5 I 4 marc, a fel arfer fydd yn i'w ffynhonnell I chi I ddadansoddi neu i'w ddefnyddio a cyfeirio ato fo. Yn ogystal, a mae hyn falle yn rhywbeth werth nodi, fydd yna wedyn cwestiynau estynedig o ran natur traethawd. Fydd y traethawd ddim mor hir a rhai dewisol uned 4, ond hwn fydd prif ffocws eich ymatebion yn yr arholiad yma. Fydd na ddewis o fewn y 2 rhan o'r arholiad. Mae'n rili werth cymryd bach o amser I edrych ar beth yn union yw y geiriau gorchymyn yn y testun yma. Ddylsa hyn wedyn arwain chi yn eich astudiaethau o'r pwnc a'r testunau daearyddol sydd dan sylw. Enghraifft, dyma restr o geiriau gorchymyn o wefan Cybac. Mae'r gair aseswch yn codi yn aml. Fe welwch chi yn aml hefyd I ba raddau. Y prif ffocws yn hyn i'r cwestiynau yma fysa adeiladu dadl. A fel unrhyw ddadl, fydd angen falle edrych ar y 2 ochr. Mae hyn yn plethu yn arbennig I fan I daearyddiaeth, lle'n aml iawn mi rydyn ni'n trafod testunau, falle sydd yn gallu bod yn ddadleol iawn. A falle lle nad oes ateb penodol cywir yn addas pob tro. Fysa'n werth I chi hefyd ar adroddiadau'r arholwyr, a mae hyn I gyd hefyd ar wefan Cybac, yn ogystal â cynlluniau a canllawiau traethawd I chi. So ni yn eich cynghori chi, wrth edrych ar ysgrifennu traethawd, falle I osgoi eistedd ar y ffens, a falle fysa chi yn edrych, falle yn rhan olach traethawd, I ddod I ryw benderfyniad ynglŷn â'r testun dan sylw. Felly, mae natur yr asesu yn mynd I chwarae rôl allweddol yn y ffordd da chi'n mynd I ymdrin ar uned yma. Mae'r uned yn dechrau trwy ffocysu ar globaleiddio. Globalisation yn Saesneg. Dyma term sy'n cael llawer iawn fwy o sylw yn ddiweddar, ond mae werth cymryd chydig bach o amser I weld, be yn union ydy globaleiddio? Falle bod o'n gwneud sens I ni feddwl amdano fo yn gyfuniad o'r amgylchedd, yr economi, diwylliant, cymdeithas, a bod ni gyd bellach yn cyd-gysylltu gyda'n gilydd llawer iawn mwy nag oedden ni yn y gorffennol. Mae rhai yn credu bod globaleiddio yn ymateb I datblygiad cwmnïau trawsgenedlaethol. Yn ein bywyd pob dydd ni, am dwywaith bod y datblygiad o rhyngrwyd, ffonau symudol, teithiau awyr rhad, pethau fel rheilffyrdd cyflym I gyd yn gwneud I ni gysylltu yn llawer iawn agosach gyda'n gilydd. So falle bod o'n syniad I feddwl am globaleiddio fel y ffordd yn ni gyd yn cysylltu yn haws gyda'n gilydd. So ni'n edrych ar llifau pobl. Dyma diagram allweddol.
Mae'n werth edrych ar, wrth gwrs, y llifau rhwng Gogledd America a Lladin America. Ond wedyn mae ganddo ni symudiad o India draw i'r dwyrain canol. A falle rili ar llifau yma yn rhan allweddol o globaleiddio. Dyma ffordd arall o edrych arno, fel byd sydd yn mynd yn llai. So felly, beth ni edrych falle i ddiffinio globaleiddio, so ni falle yn dweud byd sydd yn mynd yn llai, a bod ni gyd wedi cysylltu gyda'n gilydd. Os edrychwn ni yn ein bywydau pob dydd, dyma falle ddwy enghraifft cyfarwydd i chi o busnesau yn sicr yng Nghymru. Enghraifft, mae Tata Steel bellach yn berchen ar cwmni Her na Dir gyda ffactoriau yn Gogledd Ddwyrain Cymru ac yn De Cymru, yn sicr yn De Cymru yn gyflogwr allweddol. Bellach mae Tata Steel o dan berchnogaeth teulu Tata o India. Sa chi'n edrych ar ochr arall ar yr HSBC Bank. Rwy'n wrth oed fi yn cofio hein yn Midland Bank. Ai cwmni Prydeinig neu cwmni Tsieineaidd ydyn nhw. So really, dyn ni'n gweld hyn yn digwydd yn ein bywydau pob dydd ni. Sa chi'n edrych yn fan hyn ar y amrediad o gwmnïau bellach mae Tata'n ei berchen ar. Jaguar Land Rover, Chorus, Tetley Tea, mae hyn yn gwmnïau adnabyddus Prydeinig yn dydyn nhw. So falle, sa chi'n gallu dadle, mae un o'r arfau, un o'r gwthiadau penna fysa lledaeniad cwmnïau traws genedlaethol a draws y byd, sy'n golygu bod ni gyd wedi cysylltu. Ydy hyn yn syniad newydd? Oedd Ymerodraeth Brydeinig ar un adeg yn gorchuddio chwarter y blaned. So falle sy'n bosib dadle hefyd nad yw globaleiddio yn syniad newydd. So ni'n edrych ar map o Affrica. Dim ond dwy wlad yn Affrica sydd erioed o'r amlodyddiaeth Ewropeaidd, sef Ethiopia a Liberia. So felly, os awn ni nôl i hanes, mae amlodyddiaeth a globaleiddio yn stori sydd yn mynd yn ôl canrifoedd. Mae rhai yn dadle yn ddiweddar ydyn ni'n gweld neolodyddiaeth o fewn Affrica. Yn enwedig trwy lledaeniad buddsoddiad tramor uniongyrchol China i fewn i Affrica ei hun. Enghraifft, mae Affrica yn ariannu rheilffordd Addis Ababa i Djibouti. Mae hi hefyd yn ariannu rheilffyrdd cyntaf metro yn Affrica yn dinas Addis Ababa. So felly, allwch chi ddadle, os na elfen o neolodyddiaeth yn Affrica bellach, ond bellach o dan dylanwad China. Eto mae hwn yn ddadl. Fysa rhain gallu dadle bod gwledydd Affrica i Sahara yn elwa o hyn. Yn elwa o'r sgiliau, y technoleg, a hefyd yn elwa o buddsoddiadau mewn ysgolion, ffyrdd a ysbytai. A bod hyn falle yn swtio y ddwy ochr. China ar un ochr yn cael yr adnoddau, neu a yw China yn cael dylanwad meddal yn Affrica hefyd. Un o'r elfennau pwysicaf fydd angen trafod yn yr uned yma ydy yr achosion o fudo economaidd rhyngwladol. Felly bydd angen i chi fod yn ofalus a cofio mae economaidd da ni'n trafod yn fan hyn. Ac wrth feddwl am fudo, mae'n bwysig bod chi yn dod i arfer ac yn cyfeirio at termau penodol, cenedlaethol.
o fewn ffiniau gwlad, rhyngwladol ar draws ffiniau gwlad, gorfodol, lle nad oes dewis gan bobl i symud, neu yn wirfoddol, a yw'r mudo ma'n dros dro, neu yn barhaol. So felly mae'n pwysig wrth edrych ar y testun o fudo bod chi'n diffinio'n gyntaf y termau am y mathau gwahanol o fudo ac yn cyfeirio atyn nhw. Wrth i ni feddwl am ffactorau gwthio economaidd, ffactor gwthio yw ffactor wneith wneud i bobl adael ardal penodol. Mae'n bosib i edrych ar 3 prif grŵp. Tlodi, prisiau nwyddau cynradd a mynediad gwael i farchnadoedd. Mae'n bosib allai i cyd-gysylltu hein gyda'i gilydd. Pan yn sôn am tlodi, sef diffyg incwm, fysa'n yn dda o beth i rhannu y ffactor gwthio yn ddau grŵp, sef y tlodi eithriadol ac yna tlodi cymharol. Tlodi eithriadol ydy'r wir tlodi yna, lle mae bobl yn wir dioddau o incwm mor isel, maen nhw'n bryn o'r elfennau allweddol yna i fywyd fel bwyd a dillad. Ar y llaw arall, tlodi cymharol fysa, mae incwm yn weddol, ond yna mae bobl yn gweld y cyfle i cael bywyd gwell, falle wrth fudo i lefydd cyfagos. Enghraifft da o hyn fysa Gwlad Pwyl yn mynd ar Undeb Ewropeaidd yn 2004, lle oedd yn sylweddol is na'r Deyrnas Unedig, felly yn annog y boblogaeth yna yn rhoi rhai ifanc i ymfudo i mannau fel y Deyrnas Unedig, lle mae'r incwm yn sylweddol uwch. Bellach mae'r bwlch wedi cael yn sylweddol. Yn Affrica i Sahara, mae prisiau nwyddau cynradd yn amlwg yn ffactor. A dyma dadl ar lywydd Ghana, sy'n honni mae dim ond 6 biliwn o'r actual 100 biliwn diwydiant siocled sydd yn actually endio fyny nôl yn nwylo y ffermwyr gwreiddiol. A yw hyn yn iawn? A yw blociau masnach yn gyfrifol? Eto, mae hyn yn fater o ddadl. Mae'n bwysig diffinio beth yw bloc masnach. Bloc masnach yw grŵp o wledydd sydd yn dod at ei gilydd i drefnu ffyrdd o werthu nwyddau a gwasanaethau i'w gilydd. Wrth gwrs, yr un mwyaf adnabyddus i ni ydy'r Undeb Ewropeaidd. A mae yna lot o ddadleuon yn cael ei rhoi yn erbyn yr Undeb Ewropeaidd a'i rôl yn Affrica i Sahara, enghraifft. So ni'n hoffi nodi mae dadl a barn fydd hyn. Bellach mae Affrica i Sahara yn ceisio sefydlu blociau masnach i hyn. Fel bod hwythau'n gallu masnachu'n haws i'w gilydd a cynyddu felly'r incwm o fewn i'w gwledydd nhw. Mae'r Undeb Ewropeaidd yn cael lot o sylw fan hyn. Dwi ddim yn mynd i drafod yn fanwl o sylwadau fan hyn, cos na i adael nhw fan hyn i chi bori drwyddyn nhw. So ni'n hoffi nodi mae barn grŵp penodol yw'r sleid yma. So wrth gwrs mae yna un ochrog yn mynd i gael ei roi i'r sylwadau fan hyn. Ond yn bennaf, mae'r dadl yn selio ar pethau fel. A yw ffermwyr yr Undeb Ewropeaidd o dan y polisi amaethyddol o'r trwy cymorthaliadau yn masnachu'n anheg.
a dyn nhw wedyn yn gallu dympio nwyddau yn rhatach yn Affrica i Sahara. A yw gwledydd Affrica i Sahara yn cael argeuledd i farchnadoedd yn yr Undeb Ewropeaidd? Os geith bwyd rhad i dympio yn Affrica i Sahara, beth am y cynhyrchwyr lleol? A bellach, mae'n amcangyfrifon bod Affrica'n mewnforio 80% o'i bwyd. Ydy hyn yn cadw y gwledydd yma yn ôl o rhan i datblygiad economaidd? A yw llywodraethiant gwledydd? Dwi'n meddwl am y Congo yn Affrica, lle mae adnoddau blith gan y wlad hon, ond eto mae'n un o'r tlotaf yn y byd. Ydy'r felltith adnoddau, the resource curse, yn taro fan hyn. Yn ychwanegol i hyn, os da ni'n meddwl am sbardun i mudo economaidd, yn bwysig falle ystyried y term diaspora. Beth yn union yw hyn? Be golyga hyn ydy bod hyn yn lledaeniad grwpiau ar draws y byd i wledydd eraill. Dyma sleid o lledaeniad yr diaspora India. So mae bobl India yn mudo i wledydd eraill ar draws y byd. A yw hyn felly wedyn yn gwneud o'n haws i bobl wedyn i ymfudo'r gwledydd yna. So falle jyst rhyw agwedd arall o hyn. Falle yn ynysau Prydeinig bod diaspora yr Gwyddelod, lle mae tua 70 miliwn o bobl yn hawlio rhyw fath o treftadaeth hunaffiaeth Iwerddon. A yw hyn yn golygu wedyn bod mudo economaidd yn haws i'r grwpiau penodol yma? So ni'n hoffi wedyn symud ymlaen i drafod y canlyniadau o mudo economaidd ac i edrych wedyn ar y dulliau o'i rheoli. Eto mae hyn yn testun eang iawn. Eto mae hyn yn ddadleol, yn enwedig yn ddiweddar o fewn y Deyrnas Unedig. Dwi yn ffeindio'r sleid yma yn ddiddorol. Mae'n mynd yn ôl cyfnod, ond be mae'n nodi rili ydy, oes na ddatl, potentially, cryf economaidd yn fan hyn dros mewnfudo. So drychwch chi ar y chwith, mae'r ffigwr yn dros 600 biliwn o wariant llywodraethol yn erbyn yr incwm mae'r llywodraeth yn derbyn gan y boblogaeth brodorol. Ar hyd y graff wedyn, fe welwch chi 3 grŵp o fudwyr eraill. 2004, Uwch Sesiwn ydy'r 10 gwlad nath ymuno ar Undeb Ewropeaidd yn 2004. Gwledydd eraill o fewn y European Economic Area a gwledydd sydd ddim yn yr European Economic Area. So mae'r European Economic Area yn cynnwys yr Undeb Ewropeaidd a rhai gwledydd eraill fel Norwy. A beth sy'n haro i ni, mae'r cyfanswm o ddeutu 20 biliwn yn y positif. So mae'n bosib i ddadle bod mudo economaidd ar yr ochr economaidd yn sicr yn rhoi hwb i wariant llywodraethol yn sicr. Ar y llaw arall, does o ddim dwywaith. Eto mae hyn yn ddadleuol. Be oedd y tu ôl i'r bleidlais Brexit yn 2016? A oes rhai pobl yn teimlo bod mewnfudo wedi mynd yn rhy bell.
o dan rheolau'r Undeb Ewropeaidd, ond na symudiad gwbl rhydd o bobl o fewn y 28 gwlad. Felly, ydy o falle werth ystyried a meddwl a dadlau a oedd mudo economaidd o'r gwledydd yr Undeb Ewropeaidd i'r Deyrnas Unedig y tu ôl i'r bleidlais Brexit. A mae yna sawl maes ymchwil yn cael ei wneud i fewn i hyn. Ac eto, dydy hyn ddim yn glir, ond gellir dadlau falle mae mewn fideo wedi bod yn un o'r rhesymau tu ôl y bleidlais Brexit. Bod bobl ddim yn hapus gyda mudo economaidd sydd yn gwbl rhydd o fewn yr Undeb Ewropeaidd. So felly, so ni'n gallu falle edrych ar y dadl, felly mae'r canlyniad fysa lot o gwrthdaro cymdeithasol rhwng grwpiau pobl o fewn gwlad. So ni'n edrych ar o fewn y Deyrnas Unedig. Pa mor bwysig falle ydy mewnfudo net i Lundain. A falle ddim mor bwysig i lefydd eraill o fewn y Deyrnas Unedig. Wrth gwrs, mae eisiau gofal hefo slaid fel hyn, mae'r ffigurau yn rhoi crau yn dydyn nhw. So mewnfudo net ydy'r gwahaniaeth rhwng mewnfudo ac allfudo, fel ych chi mae Llundain yn sefyll allan yn fan hyn. Ydy hyn yn cael effaith ar sut mae poblogaeth ardal yn edrych. Ar y llaw arall, oes na manteision clir o rhan sgiliau. O fewn y ddau begwn, mae hein i gyd ar y slaid yn bennaf yn sgiliau medrus yn dydyn nhw. A'i cyfle yw mudo economaidd i lenwi'r bwlch sgiliau mewn gwlad. A dyn ni'n meddwl am meysydd penodol fel y gwasanaethau iechyd. Yn sicr, mae hyn yn fanteisiol i'r wlad yn dydio. Ar y llaw arall, mae rhaid meddwl hefyd am y gwledydd sydd yn colli, dydyn nhw. Ac yn sicr mae term fel y draen doniau, the brain drain, lle mae gwledydd yn colli gweithwyr medrus efo lefelau uchel. Mae rhai gwledydd yn cael eu trawsnewid gan mewnfudo economaidd. So ni'n edrych ar Qatar yn y Gulf. Llawer iawn o'r mewnfudo diweddar yma'n cael ei gyrru gan adeiladu stadiwms ar gyfer y cwpan y byd flwyddyn nesaf. Yn chydig iawn bellach o'r boblogaeth yw y boblogaeth gwreiddiol. A yw mudo'n gallu newid nodweddion demograffig gwlad. Petai rhywun yn edrych ar y cynnydd ym mhoblogaeth, fe welwch chi nôl dechrau'r 90au, doedd mudo ddim rili yn fater, nag oedd. Ond bellach, da chi'n gweld wedyn cynnydd o ddeutu 400,000, 500,000 y flwyddyn i'r boblogaeth y Deyrnas Unedig gyda mudo yn chwarae ran flaengar yn hyn. So edrychwn ni ar y ddau elfen, y gwahaniaeth rhwng y cyfradd geni a'r cyfradd marw, y natural change, lle mae ganddon ni'r mudo net yn glas. Felly, a yw mudo economaidd yn gallu trawsnewid demograffi gwlad? Rhaid cofio hefyd, fysa llawer iawn o'r mewnfudwyr yma o oed cymharol ifanc. Gyda oblygiadau felly wedyn i'r cyfradd geni yn hwyrach lawr. Mae mudo economaidd yn gallu bod yn allweddol i economi gwlad wrth i'r arian cael ei gyrru yn ôl. Y term am hyn yn Saesneg ydy remittances. Os o'n i'n cymryd Tajikistan
a bron i hanner incwm o wlad yn ddibynnol ar arian gan allfudwyr sydd wedi gadael y wlad ac yna'n gyrru arian yn ôl. So fe all mudo economaidd fod yn hwb i wlad sydd yn colli. Fod yna obligiadau cymdeithasol i'r wlad yna. Mae polisïau mudo economaidd yn amrywio'n sylweddol. O fewn yn gwlad ni bellach, dyn ni wedi gweld newid syfrdanol, a mae hyn megis dechrau o fewn y Deyrnas Unedig. Mi oedd cytundeb Schengen yn 1995 yn Ewrop yn bwysig iawn. Mae cytundeb Schengen mwy na lai yn cael gwared o ffiniau cenedlaethol. So unwaith ydych chi o fewn y gwledydd yma, ydych chi ddim mwy na lai angen pasbort i symud o fewn y gwledydd yma. Beth sy'n ddiddorol am hyn ydy, mae yna wledydd sydd yn rhan o Schengen, ond nid yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, fel Norwy a Gwlad yr Iâ. Ar y llaw arall, mi roedd y Deyrnas Unedig, wrth gwrs, yn aelod o'r Undeb Ewropeaidd tan dros blwyddyn yn ôl, ond nath y Deyrnas Unedig erioed arwyddo Schengen. So bod y Deyrnas Unedig wedi arwyddo i'r symudiad rhydd, mi oedd hi dal yn ei ffiniau cenedlaethol angen gwirio pwy yn dod i mewn ac allan. So mi oedd Schengen yn polisi allweddol. Bellach, wrth i Brydain ymadael ar Undeb Ewropeaidd, mae yna traws newid llwyr yn digwydd ar y gweill, lle mae'r Deyrnas Unedig yn symud i ffwr o symudiad rhydd ac yn debycach i polisïau fel gwledydd fel Awstralia. Lle fydd angen sgiliau penodol cyn gallu dod i fewn i'r wlad, yn hytrach na y symudiad rhydd yma oedd yn bodoli pan oedd y Deyrnas Unedig yn aelod o'r Undeb Ewropeaidd. So felly mae polisïau'n gallu newid oherwydd penderfyniadau gwleidyddol ydyn nhw. Bellach, ni chaiff falle y mater yma y sylw oedd yn digwydd rhyw 5-6 mlynedd yn ôl. Ac yn fan hyn, dwi eisiau symud ymlaen o'n i edrych ar y symudiad o ffoaduriaid, yn Saesneg refugees, a'r delweddau frawychus yma oedd yn ymddangos yn Ewrop rhyw 6 mlynedd yn ôl. Cyn meddwl am ffoaduriaid, bwysig cofio felly, dyn ni'n symud i ffwrdd fan hyn o mudo economaidd. Fyddai'n rhoi enghraifft i chi mewn chydig tua diwedd y cyflwyniad, lle falle mae y ffiniau yn gallu croesi. Rhaid meddwl yn gyntaf pwy neu beth yn union yw ffoadur. Mae'r Cenhedloedd Unedig yn diffinio ffoadur fel rhywun sydd wedi gorfodi i ffoi. Mae'r person neu'r unigolion neu'r teulu'n teimlo fod fy mywyd i mewn fygythiad oherwydd pwy ydw i, fy nghreddydd, cenhedlaeth, barn gwleidyddol, a bod rhaid ffoi y wlad. Os edrychwn ni ar un sylfaen pwysig o polisi'r Undeb Ewropeaidd, mae hwn yn ddiddorol. Pan edrychwn ni ar polisïau diweddar, yn ôl y Cenhedloedd Unedig, ni ddyle unrhyw ffoadur cael ei ddychwelyd i lle ddothon nhw oherwydd y risg. Y term am hyn ydy non-refoulement. So felly, unwaith mae ffoadur yn cyrraedd man, ni ddyle'r ffoadur cael ei ddychwelyd.
A mae hwn yn un o'r sylfeini gwreiddiol y Cenhedloedd Unedig. Dros y blynyddoedd diwethaf, un o'r enghreifftiau mwyaf trist ydy wrth gwrs ffoaduriaid Syria. Le bellach, mae un allan o bob 5 o boblogaeth y wlad yn ffoadur mewn gwledydd cyfagos, sydd yn gallu achosi straen difrifol ar y gwledydd hynny. Nid yn unig hynny, mae ganddyn ni'r mudo mewnol hefyd. Ac wrth gwrs, mae rhai ohonyn nhw wedi lledaenu ar draws y byd bellach. Rhaid meddwl felly, beth sydd wrth wraidd hyn i gyd? Wrth gwrs, rhyfel cartre yn Syria ers 2011. Si bellach di lledaenu wedi mynd yn gymleth iawn rhwng grwpiau o bobl, gan arlywydd Assad er enghraifft, a di mynd yn rhyfel gymleth iawn. Gellir dadle bod gwreiddiau y math yma o argyfwng mewn hanes. Cyn y rhyfel byd cyntaf, mi roedd rhan yma'r dwyrain canol o dylanwad yr Ymerodraeth Ottoman. Ac yn ystod yr ail rhyfel byd cyntaf, wrth gwrs, mi nath yr Ymerodraeth Ottoman ymladd gyda'r Almaenwyr. Siwr bod wedi clywed am Gallipoli ac yn y blaen. Yn ddistaw bach, llunwyd cytundeb Sykes-Picot yn Mai 1916, lle rhanwyd y dwyrain canol i fyny rhwng Ffrainc a Prydain. Da chi'n meddwl, wel, mae hwn ganrif yn ôl. Be di hwn i wneud efo heddiw? O gellu dadle felly, os ydrwchwn ni ar y map o y dwyrain canol, a yw'r ffiniau yn rhy syth, a oes gormod o gymysgfa o bobl o fewn gwledydd penodol, a'i gwledydd i'w rhain. Ydy hyn yn gwneud rhyfel cartre yn anochel, inevitable. A hyn sydd wrth wraidd y problem ffoaduriaid. Mae yna rhai enghreifftiau sy'n cael pren dim sylw. O fewn Affrica i Sahara, mae yna argyfwng driennus yn Llyn Chad. Mae newid hinsawdd yn cael y bai am hyn. Mae'r rhan fwyaf o Llyn Chad wedi diflannu dros yr hanner canrif diwethaf. Ac yn fan hyn, does gan y bobl yma ddim dewis nag oes, ond i ffoi o'r rhan dŵr, bwyd, diogelwch bwyd, bysgota o'r llyn. Felly, mae yna rhai digwyddiadau erchyll sydd ddim yn cael y sylw. Mae yna polisïau wedi cael eu llunio rhwng yr Undeb Ewropeaidd a Twrci. Eto, so ni'n hoffi pwysleisio mai barn fysa hyn i gyd. Mi oedd y ffigurau yn uchel iawn, rhyw 5-6 mlynedd yn ôl, o ffoaduriaid yn symud i fewn wedyn i Ewrop, yn croesi'r môr rhwng Twrci a Groeg, o Libia, rwlad arall, hollol ansefydlog i fyny am yr Eidal. So felly, llunwyd cytundeb. So fel ys da chi'n meddwl am strategaethau i ddelio gyda ffoaduriaid, dyma un diweddar iawn, a mae'r nifer yn honni bod hon hefyd yn un ddadleol iawn, controversial. Sef, craidd y fargen ydy bod Twrci yn cael fwy o hawliau i'w pobl ac arian, ond prif dadl ydy bod y Twrciaid i fod i yrru yr ffoaduriaid yn ôl. O Groeg i Twrci. Ydy hyn yn gyfreithiol yn ôl y Cenhedloedd Unedig?
A beth sydd wedi digwydd yn aml ydy bod nifer fawr o'r ffoaduriaid yn methu symud ymlaen i Ewrop, ond yna'n dadle bod o ddim yn ddiogel iddyn nhw ddychwelyd i Twrci. So beth dyn ni'n weld ydy nifer fawr o ffoaduriaid yn cael ei dal yn Groeg mewn amodau difrifol iawn. Mae'n gwersyll ffoaduriaid. So felly mae'r cytundeb yma yn un sydd yn cael ei diwygio'n bresennol. A yw hyn yn deg? Pobl yw hein falle, a bod nhw'n heiddi falle cael ei trin yn well. Does am dwywaith bod y polisi o'r rhan niferoedd wedi bod yn llwyddiannus. O'r uchafbwynt canol diwedd 2015, mae niferoedd wedi disgyn yn sylweddol. So, mae'n bosib falle dadle'r ochr yna. Un arall, falle, sydd ddim yn cael gymaint o sylw yn ddiweddar, ydy cyflwr triennus Venezuela. Chydig y blynyddoedd yn ôl, fysa Venezuela yn cael ei ddal i fyny fel gwlad llwyddiannus. Adnoddau olew diri. Ond oherwydd argyfwng economaidd, difrifol yn y wlad, mae dros 4 miliwn wedi gadael. So chi'n edrych ar y ffigurau chwyddiant. 500,000 y cant. A mae hyn yn wlad, 15 mlynedd yn ôl, oedden ni'n llwyddiannus iawn yn economaidd. So'n bosib dadle bellach. A'i ffoduriad yw hein, neu a'i midwyr economaidd ydyn nhw. A oes symudiad i bod o bobl yn ffoi yn economaidd, yn cael ei gwthio, gan hargyfwng economaidd bellach, bobl sydd heb dewis. Mae'r diaspora America wedi chwarae rôl flaengar yn fan hyn, lle mae nifer fawr ohonyn nhw wedi gallu mynd i'r Unol Daleithiau, mae hyn wedi cael ei cwtogi o dan y lywodraeth Donald Trump. Ac i orffen, sy'n werth ystyried hefyd beth sy'n digwydd o ran nid o gwledig trefol. A beth dyn ni'n weld ydy twf sylweddol iawn dinasoedd yn Affrica i Sahara yn enwedig. So chi'n edrych ar Lagos. Hanner canrif yn ôl. Lle bach, bellach yn gwthio 25 miliwn. Ac yn dal i dyfu. Beth sydd yn gyrru hyn? O, mae ganddon ni'r poblogaeth wledydd, Nigeria er enghraifft yn fan hyn, sydd ar dwf, ond mae ganddon ni hefyd disgwyl y oes yn gwella, bod y cyfradd gen i'n disgyn. Felly mae yna dwf aruthrol, a fydd llawer iawn o'r bobl yma yn rhai ifanc hefyd. Rhaid edrych ar y strategaethau. Gwelwn ni fan hyn, mae Coco yn un o'r slymiau enwog yn Lagos. Mae hwn yn ddiweddar. A'i hwn ydy beth ni'n alw yn datblygiad o'r gwaelod i fyny, yn llythrenol, lle bod y boblogaeth ei hunan yn cymryd gofal dros i bywydau nhw. A dyma'r math o le sydd wedi cael ei creu i'r boblogaeth ei hunan. So os ydych chi'n meddwl felly orffen, so ni'n gallu dadle bod mynd o economaidd hefyd i'w gweld yn sicr yn y gwledydd lle mae'r poblogaethau yma'n tyfu. Felly, so ni'n licio diolch i chi gyd am wrando. Mae hyn yn really run through o uned 3 y darn globaleiddio a wedyn y darnau wedyn yn sôn am mudo, achosion mudo economaidd, y canlyniadau, ffoaduriaid, a strategaethau ac yn olaf gwledydd sydd yn datblygu. Bydd y sesiwn nesaf yn digwydd wythnos i heddiw lle fyddwn ni'n trafod carbon. Diolch yn fawr.